Kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa, menunggu, menanti janjimu Tuhan. Puji-pujian mulai orang kami boleh Tuhan di Nusantara kami sebagai kami totong satu saudara diberikan hati aku kami Tuhan. Naik menunggai belum kami Tuhan menurun satu raya nomor kemudian pengawalan kasu-kasu berbubui tidur latihan kasu hukum kasu-kasu ketong nang belum nang Tuhan tulisan awal satu menuju saya waktu nasabah mana saya kami di Tuhan asa bui hubung kami yang pernah yom laut sudah resmi menjauh kasu-kasu dan sekali Tuhan jadi jangan selalu menurut saya selanjutnya adalah nah perlu yang mengenai hukum mengenai kami kalau matikan Yesus Kristus pasal kami yang mulai dari kami melihat menyeluruh amin. Menjadi satu dalam kasih-Nya, menjadi satu. Kita berdua menjadi satu, melayani Tuhan selama-lamanya. Terima kasih ku ucapkan padamu atas dia yang kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa, menunggu, menanti janjimu Tuhan. Tulang rusuk yang aku nantikan, Kini ku dapat mendampingimu. tulang rusuk yang aku nantikan. Kini ku telah jadi penolongmu. Kita berdua menjadi satu dalam kasih-Nya, menjadi satu.
Perbegason, model A, halaman 40 damang lenong. Dot ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot ni todi perbadian, amin. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang, odo na mga turuan pardongan sa ripeoni, di dahodo dengan namion marsakap na marbagas, jalan rodo na sida mangido pasu-pasum, atong setatap mana sida di bagasan asi ni roham. Pasu-pasu jalaramo ti manasida marhite-hite pagkaholongim. Raja manasida marhite-hite ton di perbadian. Sama muka jala marujung di bagasan dame pardongan saripeo nasidai. Tangiman mataniam namion. Ala asin dohot holong ni roham. Amin. Hudul mahamu. Ya Allah Bapa yang bertata di dalam kerajaan surga, kami sungguh bersyukur atas hari yang baik yang Tuhan telah anugerahkan bagi kami seluruhnya jemaat-Mu pada hari ini. Terima kasih pada hari ini anak-Mu Johanda Sihotam dan juga Ija Heldima Manali akan menerima pemberkatan di dalam gereja Tuhan ini. Sebelum mereka menerima pemberkatan pernikahan, kami hendak diingatkan oleh firman-Mu. Biarlah kiranya Tuhan, firman Tuhan yang hendak kami dengar boleh menjadi dasar bagi kami untuk saling mengasihi di dalam rumah tangga kami masing-masing. Hanya di dalam nama anak-Mu Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Bagasan Tuhan Kristus Yesus, oras mani kita saluna. Oras. Tadi debata dihita di ulang lasmi roha sadarion lima dinanain majalo pasu-pasu perbagason ma si Johanda Sihotam si Ija Heldima Manalu dienek duhatani debata sian buku 2 Korin bindu walu ayat 10:4 2 Korin bindu walu ayat 10:4 songonon mahatani debata anggo saunaring ditomu-tomu nalobi nadihamuma nahurang dinasida asa ditomu-tomu nang nalobi nadinasida nahurang dihamu asa gagedos. Dalam bahasa Indonesia
firman-Nya 2 Korintus 8 ayat 14. Maka hendaklah sekarang ini kelebihan kamu mencukupkan kekurangan mereka, agar kelebihan mereka kemudian mencukupkan kekurangan kamu, supaya ada keseimbangan. Sedemikian jauh firman Tuhan. Shalom madi kita salutna. Shalom madi keluarga besar Sihotang. Shalom di keluarga besar Manalu. Shalom di pengantin. Damang dainang nahina holongan di bagasan Guarni Kristus Yesus. Untuk pernikahan adalah prakasa dari Allah itu sendiri. Bolot aja dong damang dainang di buku Sada Musa Bindu 2 ayat 20 Sada 1 ayat 22 di surat Dodisi duntar lalap John Mai manang si Adam dibuat mak sada isian rusukna jala dilakopon debatama tusi daging ni jolma dapat jolori dibangun ma sada perempuan imanalaho dongan ni si Adam. Nadaman dainang nahinaolongan di bagasan Guarni Kristus Yesus alani sian mula naipe nunga terlibat debata secara langsung di bagasan pemasu-masuan perumah tangga bahwa debata Allah terlibat secara langsung di dalam perjanjian nikah yang berlangsung. Nah, zaman dainang nainangolongan di bagasan Guarni Kristus Yesus sonari belum usut kemajo pengantin lima si Johanda sekolah jolo ditanya komodo si Ija kelima rumah dalwot gabe rongkak pusat pisau matua ditanya kono lima rumah kemudian ditanya kono si Johanda si Otanong gabe rongkak pusat pisau matua buat tondok asal dibegay na loro akadamang day na dito. Nadamang day na naitawalongan di bagasan Guarni Kristus Yesus. Pernikahan Kristen adalah persekutuan yang eksklusif. Inilah yang menjadi alasan mengapa banyak orang Kristen menemaninya hingga tutup usia nanti. Alani molo di pernikahan di halak Kristen sada tambah sada ikon sada beto dan boi gabe dua. Nah, dalam dainang nainawolongan dalam pernikahan ada komitmen yang harus dijaga. Komitmen itulah bahwa napinado ni debata dan jadi siramon ni jolma. Ido anggo komitmen di pernikahan secara Kristen. Pernikahan itu bukan hanya disatukan oleh hanya kecocokan belaka. Dan alana adong kecocokan diantara muna dua kan. Yang cocok pasti ada. Alaida alani nama bainamu gabe ada komitmen untuk berumah tangga. Pernikahan itu bukan hanya disatukan oleh karena cinta. Pasti ada karena cinta. Alani masih hamulungan doamu, makana adong komitmen muna naik rumah tangga. Alain naik kontaingot suatu saat kecocokan itu, cinta itu bisa saja luntur, bisa saja pudar dimakan oleh waktu. Alani pernikahan Kristen naik kontaingot bahwa debata terlibat di dalamnya secara langsung. Ketika kita melakukan bimbingan pranikah di rumah dinas ketika itu di Sonomatani, tusukudo songondia hamu boy marsutandaan lumasa dia leleng hamu mardongan do lain kana asing. Diceritahu kamu bahwa dalam perjalanan pasangan kalian dalam perjalanan kisah cinta
Saudara-saudari ima si Johanda si Hotang do si Ija Heldima guru Manalu sudah cukup lama kamu nama si tadaan do mardongan. Malah di dok kamu adong masana kamu putus nyambung dalam perjalanan cinta saudara. Nah tentu saja ketika masa putus nyambung dalam kisah cinta saudara ima si Johanda si Hotang tentu ngagodang ditandaho perempuan na asing. Ate Johanda hidup toho kan? Atau bahkan si Ija Heldima Manaluon ketika masa putus nyambung itu tentu nunga godam to ditandaho akabawan na asing selain si Johanda si Hotangon. Hidup ina? Iya, tetapi pada akhirnya apa? Yang Tuhan inginkan adalah kalianlah yang dipersatukan di dalam mobima di keluarga besar si Hotang di keluarga besar Manalu. Dunga tambah be bilang-bilangan muna di keluarga si Hotang dunga tambah nalaho parumain muna. Di keluarga besar Manalu dunga tambah helang muna. Tangyakon hamu nasida naduau. Ajar-ajari hamu ala baru rumah tangga dope nasida. Tanyakon hamu asomar pugu nasida. Tanyakon hamu asarap nasida satu saur matua. Sayanggia mamanupah debata disude parnguluan muna. Amin. Kita berdoa. Kami bersyukur kembali kepada Allah Bapa yang bertahta di dalam kerajaan sorga. Terima kasih firman Tuhan mengingatkan kami bahwa benar selaku manusia kami memiliki kelebihan dan kekurangan kami masing-masing, terlebih terhadap pasangan hidup kami. Kiranya Tuhan, biarlah kelebihan kekurangan yang ada pada kami, Tuhan yang mengajari agar apa yang kami lakukan, apa yang kami pikirkan, semuanya berkenan di hadapan Tuhan. Terlebih ya Bapa pada hari ini, anakmu Johanda si Hotang dan juga Ija Heldima Guru Manalu akan menerima pemberkatan pernikahan di dalam gereja Tuhan ini. Tuhanlah yang mengikat mereka dengan cinta kasih yang daripada Tuhan. Biar kasih yang daripada Tuhan yang menjadi dasar mereka dalam berumah tangga. Ikat mereka ya Bapa dengan cinta kasih yang daripadamu. Biarlah mereka tetap setia di dalam perjanjian yang hendak mereka ucapkan nanti. Mereka setia baik dalam kesehatan, sakit, keuntungan, juga kekurangan. Kiranya biar Tuhan yang membimbing rumah tangga mereka agar berkenan di hadapan Tuhan. Berkati si Johanda si Hotang sebagai suami di dalam rumah tangganya. Berkati juga si Ija Heldima Manalu di dalam rumah tangganya sebagai istri. Biarlah dia menjadi istri yang cakap bagi suaminya dan juga bagi anak-anaknya, serta menjadi cakap dalam keluarga si Hotang, juga dalam keluarga besar Manalu. Terima kasih ya Bapak, kami serahkanlah ibadah ini ke dalam tangan pengasihan Tuhan. Untuk acara juga yang akan berlangsung nanti di halaman rumah keluarga besar si Hotang. Kiranya Tuhan yang memberkati mulai dari awal, pertengahan hingga pada akhirnya. Biar keluarga besar si Hotang, keluarga besar Manalu, Tuhan juga yang mengikat agar mereka boleh saling mengasihi, boleh saling topang menopang antara satu dengan yang lain, supaya nyatalah si Johanda si Hotang dan Ija Heldima Guru Manalu adalah yang diikat di dalam rumah tangga kekristenan. Terima kasih Bapa, di dalam nama anak-Mu Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin.
dibaheni tangihon jala auhon hamuma di bagasan rohamuna hatani debata tarima turuhut pardongan saripeon nihalak Kristen dung ditopa debata jolmai di dogma dan jadi ujung jolmai ubahen madibana sada pangurupina bahen donganna aku niing hidup Tuhan Yesus alani tadi konon ni bawa doa mana dohot inana patopon dirina duniulina nagabe sada daging do nasida naduai asan dada dua be nasida tung sada daging do dungi di dok Tuhan Yesus Kristus do ganuk napaulakon naniolina ia soalani marmainan napalaku ponsado pangalaku dolang nama buat nasirangi atong napinadomu ni debata dan jadi sirangon ni jolma tangihon hamuma nadidok ni hatani debata tu bawai hamu akka bawa haholongi hamu mapardinita munabe somoni Kristus nama kaholongi huriai jala dilehod do dirina humokopsan asa diparbadiai dungi songonod do hatana dibata tuboru-borui dioloy kaparupuan ma bawa nabe songon pangoloi dituhani ay bawai do uluni pardihutana songon Kristus uluni huriai alani ganuk bawa ikon makaholongi pardihutana songon dirina ikon toktong marroha paturehon majaga dohot mangaramoti songon Tuhan Yesus na majaga dohot mangaramoti huriana aku ni ganuk maboru-boru itongan jala porman marhabadiaon dohot marhasit tongan benget jala marhata nalapok ikon songongido boru-borui maradot pon bawa nabe sinonhon niing dihamuna dua ikon toktong marujahan dihatani debata jala toktong martoruk ni roha do hatomanon marsiurupan dohot marsi panyangan pasiring ngolum sian pangalahon asoture imagijang ni roha hamuruhon pargabuson akahata na koras dohot nasa rumang ni hajahaton bain mahulong ni roha las ni roha hadameon dohot roha na masipasanapan ihutusi hot mahamu ditubog ni roha nagabetanda di parsaripeon muna jalabayan mahulong ni rohain nagabe ihot-ihot disude ulaon naringgan jaladame ni debata na sumurung siang salut roha ima mangaramoti akka ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus alani ini hobar tuhatani debata naung binege muna nunga diat hamu hatani debata taringot turu ni pardongan saripeoni atong molo songoni alu sima sukun-sukunon diadopan ni debata doh dijolo ni huria napumu dison namanukun maaw nuaeng diho ale pangoli junganda sihotan olo doh makajong-jokon dijolo ni debata nauboto saluhut doh dijolo ni dongan napumu dison na dipangidorohamdo si Ija Heldima Manalu naniririt mon gabedonganmu saripeng olo do makaolongi ibana sian nasa roham do mangulahon sian nasa gogong olo do marparangin na badia rap do tibana olo do manganju-anju hagaleon na tungsura umurang parangina olo do manugu-nugu ibana di bagasan holong do labas ni roha jalan olo do marpadan nasutupa paulahonmu manang tadi kononmu ibana payma disirang hamatean hamusogut molonong sadaro hamangului salut nai
alusima. Polo sa perbutu Tuhan lima. Namanukun maawo dio aliina. Ija heldima manalu. Olo doho makajong-jongkon di hadapan ni debata. Doho dijolo ni akadongan napungu dison. Na dipangido rohamdo si Johanda si hotang. Gabi sinodukmu. Olo doho makaholongi ibana siyan nasa roham. Doho mangulahon siyan nasa gogong. Jala olo doho marpadan mangaraduti pardongan saripeonmu. Pabawa halak Kristen ho. Olo doho makaholongi ibana. Ditiki arsak ni roha. Parsahiton. Hapogoson. Doho sitaonon. Jala naso tuba makilolok ko. Manang tadi konunmu ibana. Paima disirang hamatean hamusogod. Molonong sadar hamanolo salut nai alusima. Dari mana pandai emas membuat emas ini menjadi bulat? Kiranya seperti bulatnya cincin inilah. Bulatnya rumah tangga saudara, sehati sepikirlah, pakailah kasih Allah sebagai dasar bagi kalian untuk berumah tangga. Kenakanlah. Dari Adalah dari itu kesematkan ini sebagai tanda kita kepada Kenakanlah. Saya Rizal Dima Manalu menyambut engkau dan menerima engkau Johanda Jotang sebagai suamiku. Kusematkan cincin ini tanda cintaku padamu. Naposoni debata doa nama buan hatana Tuhamu. Dibatasan guar ni debata ama. Guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Guar ni tod di perbadia. Au mandok Tuhamu. Na pinadumu ni debata dan jadi siramu ni jolma. Amin. Sipa-sipa jala hiramu Tuhan debata. Sondak ko Tuhan debata. Na Tuhan jala asima rohani ni dengan hidup pakun Tuhan debata magdali na Tuhan. Coba dipasok ni ada mengerti Tuhan. Pamasuan Perbagason nomor 22 garing AP garing JSAP garing RSM garing 7 garing 2023 telah menerima pemberkatan perkawinan Nungama Jalo Pasu-Pasu Perbagason Tuan Johanda Sihotang Dohot Nona Ija Heldima Manalu pada tanggal Senin 03 Juli 2023 di Gereja Kristen Protestan Indonesia GKPI Jemaat Seyapung Resort Sonomaktani. Orang tua pengantin laki-laki Ibu Remedi Simbolon ditandatangani. Orang tua pengantin perempuan Ibu Tiolince Marbun ditandatangani. Guru Jemaat Penatua Damson Sinaga ditandatangani. Pendeta Resort Pimpinan Jemaat Pendeta Tika Borusida Balok Sarjana Teologi ditandatangani. Pakailah surat pemberkatan perkawinan saudara ini untuk mendaftarkan perkawinan saudara secara sipil. Terimalah.
Ni tapangunon na dusude akka otte tuhamuna. Amen tapasa mapayatan. Nama namin na di panuagin dyan. Para tapat kami do siya nasa roha namin. Mual ni nasa pasu-pasu do at siniroha din do namin. Rodo kami tu jolom semua bahan pelean do hamolateo ni roha namin tu ko. Jalo mapelean na pinasa ni Huriam. Jala pasu-pasu may bahan panidangiyon. Para sa oran do pakobasyon di Huriamon. Bahan mangulo namin gabi pelean na hinalomohon ni roham. Jala patke mangulo namin gabi tudu-tudu ni harajon. Holong hatigoran do dami do sandok portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim na badiay. Asa toktong kami mandok moli ate tuho. Ibagasan gor ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangi yang hatau patay.
langit do tanoi ope asahu talohame ima pangulan huria do bonasu di bayan sadarion baik damang ma godang ulang ulay.
ikat ya kanauri nauri kan nabi munai dapat puna maka habisuhon dan istebannya mata di mataro beto hamuna atau kajulan nyarion kami besiap pun hasuhuto nungatung roja hamuraja nami jolo ta jolo harus ngai paling ada dalam mata pasahan nunga di pasahan tabu be akka pangiduan muna atau mata nomor 2 ribata tang yang sauk matutui tang yang tulus terlumobi tudo ya anak kota nata halason nama jalo sakramen perdonga saripeon na siya nama talibata anak keningan marhite-hite pangulani marhite-hite na poson Tuhan nang pina sumpasoneng alanima raja nami raja di panguliani huria nami molo petung soni holang rohami manopa raja di panguliani huria nami lasma rohamuna raja nami di rohami geleng nami. Sonari nung abi sopi kita manatapak siapa para nyupita. Inaroha sesuai doon akan nang biasa taulahon. Lao marmeme anak do parumeta. Inaroha nami jolo mangaliak mahita sahali. Rapak madoho boru sahali mangaliak mahita. Anur jodong mangalap jalan dagir do mangalapi. Alani mamang asa tung saut saluhuna Nabi nangiron yang mata pangulan di huria nang pangiron ni habis alun na nasa wana hasuhuton asa di pasaha akan naudi kanadingkan tu pengantin na baru natahalasot di bagas antikyon anurun dami majo tua mata nomor 2 di bata Mauli ade mamang saut matutu pangiduan tay dama tuinata Maria na badia asarade mana bangido tuanak na Tuhan Yesus pasahat to saluhun na pangirian menonton mana aludohon na tuinata Maria na badia mau lihat yang mamang pada nami hatu buat di rumah permulaan di rumah hijau permulaan di rumah namar gorga hatu buat anak Nabi Yusuf permulaan dia kaburu nama roa. Bedang maju amang godang mula-mula, as baru matu godang sopa.
Inaroha asara mamohon kita di anak do parumay tani.